Pini adap porphai kep ra achitim apor malom pen Nijang Karbi Anglong lakha throk Bithung Rengthama local MAC keparlo angkang Kolonga along construction of inspection bungalow of Irrigation Department under SOPD ahem ingpupon. Lasonsi additional classroom of Rangsina College lapen construction of the building of the project officers under Rongkhang SAEP, including electrification, ring well and earth filling ahem sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon. Adunthu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Agriculture College, Nijang Karbi Anglong Kolonga along kekim kerang ponji aphan rat athengno along lamchak chipipon. Lapen Rangsina Junior College along pusitame mesen conference hall mate get together ahem lo charli osomar atum freshers pen chenglok prekjam aphan pusitame akenangsot pura soundproof AC heihui contractor aphan prapjin pen kepasalam thuji aphan CEM pen tamhoi pitekang. Labangso asai hem EM Mongol Sing Timung, nominated MAC Chandra Chetri, Board Chairman Ditolal Hasnu, DMB Chairman Telisram Ronghang, Rensing Timung, Vice Chairman, Commissioner Sarlongki Bey, Jitu Terang lapen Bithung Rengthama VDC Chairman Ramson Rongpi, Purno Ronghang, BJP Assam Pradesh Youth Morcha maiphu lapen kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Dongkamukam pen Kelvin Terang, 365 News India.